Olu lusasazo ngqo lwendaba ngokusithethe iStudio 9 Auckland Park eGauteng naze eziphambili. Tshilo baba, I'm sorry. Ulomunye lo. Ngifuna ukunitshela ukuthi we cremated the wrong body. Luqhelekile usapho lwaseWildville East eGauteng emva kokuba umzi wabangcwaba utshise umzimba kamama walo. Since the 1st of December, 512 people have lost their lives in road accidents. This is a 3% increase on the number over the same period last year. Isebe lezothutho kuzolonke lithi liza kuqinisa amaphulo okunciphisa ukusweleka kwabantu ezindleleni ngeli xesha leziyunguma. Inzwi khwelo lityala nto zakuthi sondelana ityeba ngiteketeke imbizi yalenhlwa yelali xa inje molweni mawethu. Usapho lakwaThekisi eWildville East eGauteng lusothukile lukhwanqisekile lungakholelwa kananjalo emva kokuba umzi wabangcwabi utshise umzimba kamama walo ngempazamo kwiveki ezimbalwa ezidlulileyo. Usapho lothuka lakholelwa ngethuba lutyelela umzi wabangcwabi iB3 liyolanda umzimba walo lafika laxelelwa ukuba utshiswe ngempazamo umzimba. iB3 iyayivuma le mposiso ingaka kwaye ithembise ngokulosula inyembezi olusapho. Lo mndeni ubhekene nenkanankana inzuka ayikeyi inkila ayitheka into eupithanisa ikhanda wathi uyolanda isidumbu somndeni wawo kuLwesihlanu ukuze singcwatshwe ngomgqibelo kwatholakala ukuthi sesilothiswe ngephutha wamansi umngcwabo. Wathi lo baba, I'm sorry. Ulomunye lo. Ngifuna ukunitshela ukuthi we cremated the wrong body. Cremated the wrong body ngathi manje lesi sidumbu lisibeke lapha until this time ngabe ufone sibekele ujika sizosithatha. Manje lo mndeni awusethembi nokuthi kwawona lo mlotho abanikwa wona wasi impela isidumbu sabo. Sadile because kathi singekho sure ukuthi ama ashes kamama la. Yabona. Sababuza ukuthi what miso sithola ama pathologists but singa bana ama pathologists wabo. Kube ukuthi lo masingcwabisane iB3 uhlatshwe ngembuzo ngalokho kodwa kwathomba ukhiye zayima emthumeni. Itheki beyikuphi? Njengoba ngithi umjini identify lo nimthathe kanjani angana tag ukuthi uye lo muntu afanele acclimate kanjani? No answer. Ekhuluza lo masingcwabisane ziyaxolisa ke emndenini zithuphenyelwa ngaphakathi liveza ukuthi iqebhezana zasemakhazeni izona ezaphambana kwagcina kulothiswa umuntu okungeyena. The greatest mistake and error, and we apologize for it, came when we removed the bodies from the cold rooms for the preparation. The tags that are always on the body were actually removed. Lo mndeni ke mbukeli kuze kube umanje awukancwabi ngenxa lesika esiwehlele nokuyinto othi uyoyikhohlwa ufile. Inkiyankiya le umchayo wamamboza. Igama lami nguCalvin wakwaDludla indaba enze SABC. Amapolisa aphanda ityala lokubulawa kwamalungu osapho amathathu eFohlora seGruleni. Amaxhoba aditshulwe ngumyeni owakwakhe kunye nonyana wabo. Itsitsa amapolisa kwiphondo laseGauteng uDimakatso neUhulwi sithe umrhanelwa usakhangelwa kakaqakulwa ngabakwanzasana. Lutandathekile usapho nezihlobo zenenekazi eliminyaka ingama-25 eligetyengwe liqabane lalo. Umzimba kaNontobeko Cele ufunyenwe ngoLwesibini emzindwe eThekwini uqunquluzile ecaleni kwendlela umanxeba-nxeba. Umrhanelwa uSibusiso Mtaka uzichaze ngokwakhe kwividiyo ukuba kuye umbulele wakugqiba naye wazigqithisa amafu ngokwengxelo yamapolisa. Ukubulawa ngesihluku kukaNontobeko Cele oneminyaka u-25 kuthuse izwe lonke. Umndeni wakhe uthi uSibusiso Mtaka wayelobolile futhi ethathwa njengomunye womndeni. Bathole ngokufa kwendodakazi yabo ngesihluku kule video efakwe ezinkundleni zokuxhumana uMtaka. Umndeni wakaCele usashaqekile futhi udiniwe yisenzo sikaMtaka. Badalule ukuthi uMtaka wake wamhlukumeza ngaphambi kokuthi ambulale. Mina kakhulukazi ngathi ngayibuka ngathi ngiyaphupha ngathi ngisebuthongweni kana angiphuphi kuyinto eyenzeke ngempela ngendlela ingane engangiyibona seyilele lapha endaweni yesigameko ngibuka lapha kwivideo ekhuluma umkhwenyana. Umalume kaCele uzichithile izinsolo ezenziwe ngumsolwa kule video. Selwa lo uSibusiso ungesikhathi emshayisa ngemoto lana
lapho ke ekwaqala khona ukubona ukuthi ushuthi vele kade aqala umhlukumeza uNontobeko. Umndeni kaMtaka uthe usashaqekile ngesenzo sendodana yawo enesihluku. Singakulindele kusithusile kakhulu ngoba besimbona kuhleliwe kahle kunokuthula nje singayitsheni uzoba nenkinga ekhona. Kusithusile. Umakhelwane uthe umphakathi usathukile ngokwenzekile. Akukho okubi engiphumazela kona, behlonipha kakhulu futhi into engithanda kulomndeni bengihlala nawo njengomakhelwane umndeni obe ukholwa, kuyakholwa la ekhaya, kuyasontwa la ekhaya, ayikho into embi engabe ngithi mhlambe bebukela kubazali bakhe, abazali bakhe babazali aba right abafundisana kahle nezingane zethu nje especially sinezingane namhlanje zikhuliswe yibona. Amaphoyisa aphenya lesi sigameko njengesokubulala kanti avule idokodo lophenyo ukuze kuqhutshekwe nophenyo mayelana nokushona kukaMtaka. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMzinto. Isebelo zothutho kuzwelonke lithi lizakuqinisa amaphulo okunciphisa ukusweleka kwabantu ezindleleni ngelixesha leziyunguma. Sele kusweleka abantu abangaphezulu kuma-500 kwindlela zeli onke okuqala iholide zehlobo. Ukanti ke ngabaqhubi abangaphezulu kuma-900 ababanjelwe ukuqhuba bethe futhu butywala. Amagosa ezendlela azimisele ukuqinisa ifuthe lawo kwindlela zeli ukubheka phambili ukukuzana nje ukuba abaqhubi abanguyithobeliyo imithetho yezendlela bebonwa njengoyena nobangela wengozi ezindleleni. We have arrested 3,000 people. A third of the arrests have been of people who have been driving under the influence of alcohol. 250 have been drivers who've been driving at excessive speeds, in excess of 30 kilometers per hour over the speed limit. Abaqhubi beli bolumkiswa ngokusebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla ukuzama ukubaleka amagosa ezendlela. It's very unfortunate that when people are using apps, to run away from traffic, but ultimately when they do that, they are making our job a little bit difficult because we would want them to arrive safely at their destinations. Ukanti ke abaqhubi abaninzi bayalamkela iliphulo lokhuseleko ezindleleni de abanye bakhankanye izinto abadibana nazo ezindleleni. Into endifumanisa bayenza ngendleleni kakhulu. Most private cars uhlobo ezi overtake ngalo. Hayi aliko happy. Overtake indawo ezirongo and ispeed kakhulu. Apha ezindleleni kuba quiet kamandi kuyahambeka so uhamba nje umgama ubafumana otraffic idorobhu nedorobhu yazibona iTraffic apha emathafeni. Baqhwatyelwe izandla abo bathi bashiye intsapho zabo ngeli xesha likaxakeka ngokuthi baqinisekise ukhuseleko ezindleleni zeli. Kusenjalo inyanga kaDisemba izele ukufa eMpuma Koloni kuba sekutshabe ngaphaya kwama-60 abantu kwingozi zendlela. Abasemagunyeni kweliphondo sebeqale iphulo lokhuseleko nelijolise izicwangciso zalo kude kufuphi nedolophu yaseKomani. Ukanti eyona ngozi masikizi yenzeke kule mpelaveki sisuka kuyo ngaseRhafu kwasweleka abantu abali-14. Uyawukhula umthamo wezithuthi ezingena ephondweni. Kusengumngeni omkhulu umba wokuqhuba phansi kwempembelelo zotywala nokungathobeli imithetho yendlela. Abasemagunyeni bafunge ngokungahleki nehlekisayo kubaphula imithetho. Lixesha lokuba wonke umuntu adibane nefamily yakhe emveni kwenyanga ezili-11 abantu besemisebenzini beyophanda. So into abazanazo baziphathela abantwana. Makuyofikwa ke emakhaya kukhuselekile. Ukanti abaqhubi nabakhweli bathethe benjenje. Ezasilibazisa sesinqabele ufika emakhaya lo kudala siseteksi kodwa ke si-safety yona inhle naleyo. Kwabanye oodrivers baxabe badrive safety ukuze baphephise impilo zabantu bathobelana apha endleleni. Umuntu adrivele phambi kwakhe nalisemva kwakhe nala idriver adrive bendathu ngoaqhuba imoto enye. Kusenjalo kukwakho nenkxalabo mayelana nolwaphulo mthetho. Sibenazo ke i-successes esibanazo apho sibabambe khona abantu over 13,000 njengoba sentshilo. I-firearms about 338 esesizithathile esibelieve into yoba bezizawubulala abantu ezo-firearms. La maphulo okhuseleko ezindleleni azokuqhuba de zidlule iintsuku zeziyunguma. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC kuKomani.
Sinamkela kwakhona kwezindaba siza ngqo kungaphambili we-SABC 1 uyakwazi ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus kanti uyazifumana kuphela nje kwanzo ku-YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Kwinqaku lethu eliphambili sithe usapho lwakwaThekiso eWaterville East eGauteng lusothukile lukhwanqisekile lungakholelwa kananjalo emva kokuba umzi wabangcwaba utshise umzimba kamama walo ngempazamo kweziveki ezimbalwa ezidlulileyo. Umbutho wavuka ibambe ye-Youth League kwingesehlanzeni eMpumalanga ubambe umngcelele eMbombela unyanzelisa ingqesho. Utyhole umasipala ngokusilela ukuqesha isigxina abasebenze kuphele unyaka besebenza phantsi kwesivumelwano esiqingqiweyo. Isebe lolutsha le-ANC kwingingqi yasehlanzeni lisingisele ezitalatweni lihlaba ikhwelo lokunyanzelisa ukuba kuqeshwe abasaze ngobuso elizweni. Bamemelele ukuba ulutsha luthatyathelwe ingqalelo ekufumaneni imisebenzi esisigxina kumacandelo angundoqo kwisixeko saseMbombela. Xa bekuqala lo nyaka esi sixeko sibhengeze amathuba engqesho angama200 ze ulutsha olungaphaya kwama2,000 lwafaka ngethemba lokuxhamla. Olu lutsha ludanalazisa ukuba bekumele lamathuba bevuliwe afumene amagosa afanelekileyo emva kwenyanga kodwa xa kungoku sekuqenqgeleke inyanga ezintandathu. The President, Cyril Ramaphosa, was here a few days ago, has indicated that Mpumalanga as a province has a high level of unemployment rate. So we are here to ensure that we also respond to the crisis of unemployment. Kananjalo isixeko saseMbombela sithi inkqubo yokufaka abasebenzi abaqeqeshekileyo kwizithuba bezipapashiwe iza kuqukunjelwa ekuqaleni konyaka ozayo. The 200 odd people that we want to employ would not even scratch the surface. In fact, we've just come out of a technical lekgotla where we realized that more and more people need to be employed. Okamaluleka oleke ngelithi ANC Youth League iza kungqobanisa inhloko necandelo labucala ukuba livule amathuba emisebenzi nangakumbi kweliphondo. Ukanti ke isebe lolutsha le-ANC linikeze isixeko saseMbombela iintsuku ezisixhenxe ukuba siphendule. Ngamakhaya ngamawaka ngamashumamane 40,000 azakuxhamla kwiphulo lokucoca amanzi elisandula ukugqitshwa emaxesibeni eMpuma Koloni. Eliphulo liza kusamanzi kwilali ezingafikelelekiyo kwinkonzo yamanzi acocekileyo. Ukanti ungabikho kwamanzi kumngeno omandla ezilalini eMpuma Koloni. Eli lidam elixabisa izigidigidi zamarandi nezawukwazi ukuba livelise amanzi liwathumele kubantu abalinganiselwa ku-38,000 kummandla waseMount Olive emaxesibeni. Abantu abaninzi kummandla wase-Alfenzo bahlala besethembeni nanjengoko urhulumente esithi uzoqinisekisa ukuba wakha idam elikhulu lasemzimvubu khona ukuze abantu bonke bafumane amanzi ngokufanelekileyo. Kuzawuxhamla iilali ezinhlanu nabantu abayi-38,000 abangabahlali bezilali ezinhlanu kodwa ke izawuhamba igqithe kwezinye indawo ezingenawo amanzi. Abahlali banathemba lokuba ngoku bazokwazi ukuba bafumane amanzi acocekileyo. Ingxaki yamanzi imaxongo kakhulu kule ndawo sikuyo. Nococeko lwawo xa ethe aphuma luyathandabuzeka kakhulu. Nokunqaba anqabe kakhulu noba ekhona eza kancinci akasigqibisi sonke. Ukuwohloka kwezakhiwo ezihambisa amanzi ezilalini yenye yeengxaki ezinkulu kummandla wase-Alfenzo. Khona ukuze amanzi abe khona kwi-Alfenzo yonke ezeholo kufuneke sithi 450 million esinikwa ngonyaka times number of years side siyofika ku-20 billion. Funeka uyazi ukuba iminyaka eyo eliqela khona ukuze abantu bonke babe nawo amanzi kule ndawo sihlala kuyo yase-Alfenzo. Eli ziko lisebenza ngokupheleleyo kungokunje yaye livelisa amanzi acocekileyo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC emaxesibeni. Njengoko uluntu lusonwabele iziyunguma izikrelemnqa zithe gqolo zisebenzisa ubuqhophololo zama ukufumana imali yoluntu ngondlela mnyama. Masive banzi kobuqhophololo buxhaphake ikakhulu ngeli xesha nekufuneka uluntu luzikhusele kubo. Khawufana ucinge ukuthi uyintatheli ulandela inqaku elimalunga nobuqhophololo ze kwawena ufumana unxibelelwano oluphuma kwizikrelemnqa zizama ukutyhuthula imali yakho. This is very correct. Does it show you something like a calendar with a small red dash and a small blue tick? Yes, it does.
Yes, the red dashing was the debit order link, and the blue tick clearly confirms for you that the debit order has been cancelled successfully for you under your account. Abanqevu bakutsalela umnxeba benazo iinkcukacha zakho eziquka igama, ifani, inombolo nezinye bathi baphuma kwibhanka ethile yaziwayo baye boyikise ngokuthetha amampunge besithi kukho i-debit order ezingagunyaziswanga ezingenayo kwi-akhawunti yakho. Bathi ukuze ibuyiselwe kuwe le mali kufuneka uhlawule isixamali esithile. Ukufaka kwakho lo mali umntu ukha phantsi isitya sigcwele lo mali imke nezikrelemnqa. I just want to ask my brother, yes. How do you sleep at night scamming people of their money? Ukanti ne-app ezifana no-WhatsApp ziyasetyenziswa zizikrelemnqa ukubetha abathengi ngemfi iphindiwe. uJerry Mhlanga ngomnye wamawakawaka wabemi boMzantsi Afrika baye bangamaxhoba obu bukrelemnqa. Calling few people to check if my WhatsApp was working, then they said no, somebody else is responding. And the person, whenever they respond to my WhatsApp messages, they were asking for money. Maxa wambi kukhe kuqhathwe ixhoba lithenjiswe ngomsebenzi kodwa kufunwe imali kuqala phambi kokuba umntu aqeshwe okanye umntu axelelwe ukuba uwelwe ngumqesandleni ngokuthiwa jize ngezigidi zerandi eziphuma phesheya. Ubuqhophololo bubizwa nge-phishing scam budinga ukuba umntu acofe kwilink ethile kanti lonke elo xesha ngokwenza njalo umntu ubeke esichengeni iinkcukacha zakhe ezinokusetyenziswa zizikrelemnqa ukutyhuthula imali yakhe. We've seen big retailers having data breaches, and so they access that data, which is a data that is very crucial in actually targeting customers as well. Eli loMzantsi Afrika likwindawo yesihlanu kumazwe anezinga eliphezulu lolwaphulo mthetho lwenzeka kubuxhakaxhaka bale mihla, i-cyber crime ngabula makhumsha. Kungoku nje abantu bayalunyukiswa ukuba ngeli xesha besonwabele iholide kunye neentsapho bahlale bevundlile baqinisekise ukukhuseleka kweenkcukacha zabo bangabi ngamaxhoba obubuqhophololo. Siza kuba nekumkanikazi yaso kunyaka ozayo isizwe sababalobedu emva kweminyaka engama-20 imikhali ichuzilwa libambela. Intombi yekumkanikazi eseyakhothama uMakubo Mujaji wesithandathu uMasalanabo Mujaji uza kuthanjiswa njengekumkanikazi ngo-April wenyaka ozayo. Umongameli Cyril Ramaphosa ukhuphe isiqinisekiso esihlonipha ukumkanikazi Masalanabo Mujaji njengendlalifa efanele isihlalo sobukhosi kanye ngeli xesha kusagquba ukuthwa kubantwana bakomkhulu. Ukumkanikazi uMakobo ongowesithathu washiya singenamntu isihlalo sobukhosi ukubhubha kwakhe ngonyaka ka-2005 eneminyaka engama-27 ubudala. Le kumkani yashiya ngasemva abantwana babini, uNkosana uLekukela kunye nenkosazana uMasalanabo. Inkosazana inenyanga ezimbalwa kakhulu ngethuba lokusweleka kanina. Uthe xa igqiba iminyaka elishumi ngo-2016 ubukumkani baseBolebhedu bamkelwa ngokusesikweni ngurhulumente ze umntako wabo ngasekhoyo uNkosana Mpapatla walibambela. I-ofisi kamongameli ikhuphe isiqinisekiso sokuwongwa kwekumkanikazi yesizwe saseBolebhedu kwaye ikumkanikazi ezayo ikuvuyele kakhulu ukufumana isiqinisekiso sobukhosi. Bolobedu Royal Nation are over the moon, very excited, because now is the time for the 19-year-old queen to unite her people, regardless of tribal or ethnic origin, to build a big, great Balobedu nation. NgoMeyi kunyaka ka-2021 inkosana uMpapatla Mojaji kunye nebhunga lakhe lasebukhosini babhengeza ukuba baza kucebisa igama lenkosana uLekukela ukuba abe yikumkani. Ngelo xesha babesithi bakwazi ukufikelela kwinkosazana uMasalanabo kwiminyaka edlulileyo. Ngo-Okthobha ka-2022 ibambela kumkani kunye nebhunga lakhe benza umsitho wesintu wokufakwa kwenkosazana ebukhosini ze emva koko yalandela imibhodamo yamadabi. Ngoku isizwe sithi eyona nto iphambili kwinkosazana kukuseka ibhunga lasebukhosini elibandakanya zonke iinkokheli zemveli eBolebhedu nakwindawo ezijikelezayo nokuba zithetha iKilobedu okanye akunjalo. Ukanti besimcaphula ngugqirha Mathole Motshekga. Umbengo umphiya ucima umlilo masikhongozeleza ngomso ngolukamageba makube chus behela.